Маяк кокос сери болор дери 900 сылгы ынак сүйүләгде. Бәйте да кыра кокос уаттак сери кимигер ордук улханнык эмсәгәләбите. Гынча 900 көрдүн bir сыллакка ыңырылыбыт 9 эдер кихиттен бидире да эргилле бедага. Гынча 900 көрдүн 2 сыллакка барбыт 13 кихиттен төрөбүт дөтүгөр bir ире кихи эргиллен келбите. Маяк колкуһу гынча 936 сылттан салайын олорбут Ефремов Семен Иннокентьевич Урайка гынча 942 сыллакка ыңырылдан барбыта онна сурага соқ сүппите. Бирге төрөбүт браттылар Семен, Петр Платоновтар, Петр Иван Тимофеевтар, Иван Петр Андросовтар онна да адыттар сери толонугор эми сурага соқ сүппиттере. Сери кенниттен үлехит илигериттен мелибит маяк колкос эстебите сире ота кураныксыбыта. Сери конутугар октубут уонна дойдуларыгар эргиллен келен баран өлбүт колкус үлехиттерин сырды крестерин үйетитер туһугар улуу кыйы биһан сылын белетээхин кемигер боюннар төрөбүт өскәбит көлбелергер сайга төгөр өддөбүннүк серге турулубута. Онна үс-үт остолбанан күрөлеммите. Манна 33 бойын ата суруллубут плита саллыбыта. Кыйыны уғансыбыт эхелер битигер, эбелер битигер, тылгүлле бит оғы аймаққа, мақтанық сүгірүйіқ тұстақпыт. Хэбит Константинов Григорий Иванович 1941 сыллаққа сериге ыңырылар. Сталинград кораты басқалағыңа кіттібіт, Курскай дуганы ылыға сылжыбыт. Онтон Белорусскай фронға барар. Корсун быһытын иһин албан ат өс степеннәк уаджанынан нарадыламмыт. Эхэм Конников Роман Павлович 1941 сыл сериге ыңырыллыбыт. Рядовой 1944 сыл улханнык ыалжын дойдутугар төннүбүт. Биге әбит Сафронов Данил Николаевич агыс сүз сүрбә өз нөмірдәк. Стрелковый полка стрелогунан сылжыбыт. Германияны кыйы ин мәтәлләх. Биге әбит Ремеев Иван Константинович 1945 сылга сериге ыңырыллар. Сүз сүрбә 9 гвардейская стрелковый полка сылжыбыт. Наградалары медаль за отвагу, медаль за боевые заслуги, медаль за оборону Ленинграда, медаль за победу над Германией. Төрөпүттерим Иларинов Николай Савич, онна Анастасия Ивановна, иккен үле онна тыл бетереннере. Сери кемигер келбеннех үлелерин, онна юбилейдах сылларынан металлердахтер. Эбәбет Заровняева Марфа Васильевна, герой ие үле онна тыл бетерене. Эһәбет Заровняев Михаил Иннокентьевич, сери кемигер келбеннех үлетин иһин, онна юбилейный металлердах. Тыл онна үлем бетерене. Хосаябет Новиков Степан Николаевич 1941 сылга сериге ыңырылыуда. Сталинград оборонадыгар сериеспит. Түрдүн-5 сылларга бой үйелерин иһин 1976 Жуков медалинен 2 сылгар 2 степенах орденан наградылмыда. Коммунистическая үле ударнига өптек атхаайна. Хосаябет Иннокентьев Прокофий Тимофеевич, эбәбет Иннокентьева Гилькирия Семеновна, үле оны тыл бетереннері. Сәри кемгер кілбеннәқ үлерінен, оны юбилейні сылдарынан металлердақтыр. Сулғачын әйіндеген бачоттақ алықтақтыр. Мен ағам Захаров Иван Николаевич үле онна тыл бетерене. Сәри кемгер кілбеннәқ үлетін тоғылыр, үбілейдәқ беле металлердәқ. Сулғачын әйіндеген бачоттақ алықтауға. Эхем брата Улонов Дмитрий Данилович, майор гвардии, үс сери кыттыылаға, 6 орден кавалера. Биһиги эһээбит Сафрониев Андрей Трофимович 1942 сыллааққа сериге ыңырылыбыт. Стрелковой полкаға саперунан сылжыбыт. Варшаваны басқалаағын, Берлина ылы, онна килбеннәқ үлетен иһин нағарадалардаах. Моисеев Дмитрий Нестерович 1904 үс сыллааққа сериге ыңырыллар.
Ағы сүз бейхен бәхес немердәқ стрелковай полкаға пулеметчигынан сылжыбыта. Тыгынчы 945 сылтан Япония сәритигер барбыта. Военный ыскыла себедістейінен үлеләбіті. Нағарадылара. За доблестный труд в Великой Отечественной войне Сталин медали, за победу над Японией үле онна сери бетерәне. Әбәбет Нина Дмитриевна Сычкова сәри сағана шурапчылары көһөрүүгө сылжыбыта, үле онна тыл бетерәне әлбәқ медалләр. Биһиги хос әбәлер бит әһәлер бит Филиппова Мария, Романовна Поскочи Николай, Игнатьевич Степанов Степан, Егорович Михайлова Марпа, Федоровна үле уонна тыл бетеренере сери кемигер келбеннех үлелеригер уонна юбилей сылыгар медаллахтер. Биһиги эһээбит Абрамов Алексей Алексеевич, старший лейтенант, Курской дуга сэритигер артиллерийской взвод командира. Наградата медаль за отвагу, медаль за победу над Германией, орден Отечественной войны первой степени. Әбәбет Неустрова Устинья Михайловна, үле онна тыл бетерәне, сери кемнергер килбеннәх үлетин иһин уонна юбилейный медальлердәх. Ага дойду улуу сэритин 1941-45 сылларгар кыргыһы толоонугар сырдык тыыннарын толук уурбут, уонна эргиллен келенээлэх ологу ухансыбыт бойуннарбытын тыл бетерәннерин өйдүүбүт, сүгүрүйэбит, мактанабыт.